Noj qab nyob zoo txog rau kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij phooj ywg, tub ntxhais hluas txhua txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav rov qab los muab kuv nqe dab neeg Tub Nas Ncuav tham txuas ntxiv rau nqe tom ntej, yog ib nqe uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus. Yaum coj caw tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij phooj ywg, tub ntxhais hluas, soj qab taug lw raws caum mloog saib kuv nqe dab neeg ntawm no, kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es ua tsaug ntau kuv ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij phooj ywg, tub ntxhais hluas. Yog nej leej twg cov nyuam qhuav los pom thiab los paub kuv tshooj dab neeg ntawm no, yog nej mloog hais raug li nej lub siab nyiam thiab yog nej nyiam mloog, txhob hnov qab pab nias like nias share, kauv tiv tas, nias lub tswb, txhawm lub dej siab dej ntsws pub rau kuv thiab tshawb nrhiav nqe tom ntej yuav rov qab coj los tham ntxiv rau peb mloog tsim kev lom zem dua nawb mog kuv ib tsoom phooj ywg zoo. Lub sij hawm thaum tus me tub Laj Ntxiag tau rov qab los rau nram tsev lawm tiag, tsis ntev os rov tom qab nws yeej tseem mob siab kub lug hais tias yuav npaj kom tau lub siab yuav rov qab mus tham tus me ntxhais Paj Vuam. Tiam sis los tau hnub kuj tsis ntev hmo tsis ntau, ces nws yawg txawm hais tias, Me tub, ob hnub uas tag lawm koj tau los tham li ntawd rau koj niam peb. Yog li no lub sij hawm no kuj zoo sij hawm kawg nkaus li lawm thiab, ces cia peb mus saib cov chaw uas koj piav uas koj mus nyob rau pog tim lub qab tsuas, es cov plis dais npua teb tsov lawv los tham sab sij huam lossis lawv hais dab neeg ua saib puas muaj nyiaj muaj kub muaj tseeb muaj tsum ib yam nkaus li lawv hais ntag. Yog li no nws yawg thiaj tau hais li ntawd rau tus me tub Laj Ntxiag. Ces tus me tub Laj Ntxiag thiaj tau hais rau nws yawg thiab nws niam lossis nws txiv hais tias, Ub, yawg thiab pog thiab niam thiab txiv, peb mus saib los yeej tau kawg. Lub sij hawm no yeej yog ib lub sij hawm zoo kawg nkaus li lawm thiab. Ces cia peb sawv mus saib ib qho chaw los rau pem txiv xeev laus lub qab nkuaj nyuj ua saib puas muaj ib yam nkaus li lawv cov sab sij huam uas lawv coj los piav thiab lawv tham rau kuv hnov no. Thaum no xwb ces nws yawg thiab nws pog lossis nws niam thiab nws txiv, lawv thiaj tau pais saib ib qho chaw nyob rau ntawm txiv xeev laus lub qab nkuaj nyuj uas tus txiv tsov tau tham txoj sab sij huam no lawm tiag. Ua cas hmo no lawv kuj mus rau lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj thiab xwb, vim yog pais thaum ntxov heev yuav muaj neeg zej zog nrog pom, ces yuav ua rau yus kuj muab tsis tau tej nyiaj tej kub lossis tej puav pheej uas yus pom thiab yus paub ntawd. Ces lawv thiaj mus rau thaum yuav tsaus ntuj. Tus me tub Laj Ntxiag thiaj coj nws pog thiab nws yawg thiab nws niam nws txiv thiab tus muam lawv thiaj mus rau thaum tsaus ntuj. Ua cas lawv pais nrhiav nrhiav rau pem lub qab nkuaj nyuj los rau nram no, ib nyuag qhov uas deb tsawv lawm thiab. Ua cas muaj ib daim lag zeb uas loj kawg nkaus thiab dav fo li ntag, nyob rau ntawm ntug npoo av lawm xwb tiag, tib daim dub nciab nplua nplees xwb. Thaum no nws yawg pom dheev ces nws yawg thiaj hais tias, Ub, me tub Laj Ntxiag, saib puas lam yog daim no lawm xwb as, peb twb nrhiav kawg nkaus lawm yeej tsis muaj dab tsi txawv txav yuav nyob rau qhov twg li. Lub sij hawm no lawv thiaj pais dawj thiab mus saib ntawm daim qab lag zeb no. Ua cas hnyav kawg nkaus li, lawv peb leeg txiv neej yawg yeej dawj tsis tau li. Thiaj tau hais lawv peb tug uas tus muam thiab nkawd ob tug poj niam lossis tus me tub Laj Ntxiag niam thiab nws pog thiaj los nrog lawv dawj. Thaum lawv muaj tsib rau leej no lawm, lawv thiaj tsa tau daim qab lag zeb no. Ua cas hauv muaj peb hub nyiaj peb hub kub rawv nraim li, txoj dab neeg lossis txoj sab sij huam los ntawm tus txiv tsov tham tiag lauj. Thaum no lawv tau peb hub nyiaj peb hub kub uas loj kawg nkaus no li lawm tiag. Ces nws yawg txawm hais tias, Ub, tus me tub lauj, yog raws nraim ib yam li lawv cov tsiaj es cov sab sij huam thiab cov dab neeg lawv piav lawm ntag, peb tuaj xyuas ib qho xwb twb muaj lawm, ces yuav tsum muaj xwb xwb li ntag. Ces lawv kuj zoo siab kawg nkaus li lawm thiab lub sij hawm no lawv thiaj muab tau peb hub nyiaj thiab peb hub kub. Thaum tsaus ntuj ces lawv thiaj tau muab ev ib hmos kaj ntug ua tag nrho los lawm, ua chaw du lug cia lawm xwb. Thaum lawv coj los mus zais ze rau ntawm lawv tsev tag, rov tsaus ntuj rau hmo tom qab ntxiv thiab, ces nws yawg rov qab hais tias, Me tub, peb rov qab mus nrhiav dua lwm qhov chaw ib yam nkaus li koj cov dab neeg uas koj hnov tej tsiaj los tham sab sij huam thiab cov dab neeg no. Peb pais xyuas ntawm qhov tus txiv tsov tham twb muaj tseeb ib yam li nkaus li qhov koj hnov lawm ntag. Ces zaum no yeej yuav tsum muaj tseeb muaj tsum ib yam nkaus li xwb. Ces peb yuav tau mus xyuas kom txhua txhua qhov chaw no saib puas laib li cas tso. Ces txhua txhua zaum thiab txhua hmo ntawd, lawv thiaj tau pais saib rau tom lub qab cooj qaib, ua cas muaj ib daim lag zeb nyob tod tiag thiab ntag. Lawv yeej nrhiav kawg nkaus yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav txawv thiab muaj pob zeb pob tsuas lossis ib thooj pob zeb nyob rau qhov twg li. Tab sis thaum lawv los txog rau ntawm lub qab cooj qaib tsis deb rau nram hav ib yam nkaus li tus txiv plis tham, ua cas muaj ib daim lag zeb nyob rau ntawd dub nciab thiab xwb, yog tsis ua zoo saib twb tsis paub txog hais tias yuav yog daim lag zeb li. Thaum no tus me tub Laj Ntxiag pom dheev ces nws thiaj tias, Ub, yawg thiab pog lossis kuv niam thiab kuv txiv, ua cas muaj ib daim lag zeb dub nciab nyob rau ntawm no? Ntshe tsis lam yog daim no lawm xwb, peb twb nrhiav ib hmos tav chim no twb tsis pom nyob qhov twg yog ib qho yuav txawv thiab ntxim yog li. Thaum no lawv thiaj los muab daim ntawd khawb thiab nyom tsuag tsuag, ua cas kuj hnyav kawg nkaus li thiab ntag. Thaum lawv peb yawg txiv neej yawg muab nyom kiag tau ntxeev hlo rau sab nraum no lawm xwb, lawv ntsia kiag rau hauv ua cas muaj peb hub nyiaj thiab peb hub kub nyob hauv tiag. Ob, zoo siab kawg nkaus li los ntawm nws niam thiab nws txiv thiab pog thiab yawg, thiab tus muam los yeej zoo siab tas zog vim yog lawv tau nyiaj thiab tau kub ntau kawg nkaus li. Lub neej pem suab rau yav tom ntej ntshe lawv yuav tsis txom nyem li lawm lauj. Lawv yeej zoo siab txhua leej txhia tus tag nrho li thiab. Tus me tub Laj Ntxiag kuj zoo siab kawg nkaus, nws yeej xav hais tias zaum no muab tau tej nyiaj tej kub no coj los cia tag, zoo lub sij hawm ces nws yuav pais coj nws tus me hluas nkauj uas ntxhais Paj Vuav yuav los nrog nws nyob ntag. Ob, hmo no lawv rau tau rov qab ev cov nyiaj cov kub no ib hmos nkaus thiab. Kaj ntug plaws lawm tiag lawv thiaj ev tag nrho los rau tim lawv lub vaj lub tsev uas deb kawg nkaus li thiab. Ob, hmo tom qab yog hmo thib peb, nws yawg hais tias peb yuav tau maj nrawm nroos xwb ntag. Txhua lub sij hawm thaum no thiaj yog zoo caij zoo nyoog xwb. Ces peb kuj yuav mus lawm puag nram daim qab teb uas lub hav tim tim txiv xeev laus lub qab teb, uas lub hav tim tim seb puas muaj ib yam nkaus li tus dais hais. Ob, hmo no lawv kuj npaj tau thiab siab kub lug lawm xwb thiab ntag. Ib leej ib lub hnab uas yeej khov kho, npaj tias yog tsis pom los sis cia li, yog thaum pom tej nyiaj tej kub lawm kom tau tej hnab no ntim thiab yuav ev ntag. Hmo no lawv thiaj li mob siab kub lug thiab nrawm nroos noj hmo thaum ntxov kawg nkaus li lawm thiab. Nyob rau nram kwj ha lub hav tim tim thiab deb daim teb rau nrad li ib ntsuas muag lawm, ces peb txawm mus ntxov me ntsis los yeej yuav tau ntag, nws yawg hais li. Ces hmo no lawv txawm npaj ntxov tsawv lawm thiab. Lawv mus thaum twb tsis tau tsaus ntuj, lub hnub nyuam qhuav liab pliv tim npoo roob xwb. Ces lawv txawm mus txog rau tim txiv xeev laus daim teb lawm tiag lauj. Npaj no lawv txawm xav hais tias yog qhov twg tiag, thiaj tsa qhov muag saib ntsia txhua txhua qhov txhia chaw, Ua cas rau nram daim qab teb kuj muaj ib lub nyuag me nyuam kwj ha nyob rau nrad ti tsawv thiab nqaim tsawv. Ces nws txiv txawm hais tias, Ub, me tub Lag Ntxiag, ntshe tsis lam yog lub nrad xwb ntag lauj. Thaj tsam no peb twb ntsia mus rau txhua txhia qhov chaw, yeej tsis muaj ib qho yuav tsim nyog thiab yuav muaj ib lub hav zoo li koj zaj dab neeg uas lossis txoj kwv huam koj hnov tus dais piav li. Peb lam mus xyuas lawm nram lub vos hav qhov tid nrad saib zoo li cas xwb. Thaum no lawv thiaj tau npaj siab kub lug thiab mob siab nrag nroos, pais txog ntua rau nrad xwb ua ntuj tsaus ntais rau ntawm qhov muag li lawm thiab ntag. Ces lawv thiaj li mus tshawb rau ub rau no saib txhia chaw kuj tsis pom dab tsi txawv txav qhov twg kiag li thiab. Lawv nrhiav nrhiav txog thaum lig kawg nkaus li lawm, lawv yeej sab kawg nkaus li, yeej tsis muaj neeg xav nrhiav thiab xav laij rau qhov twg li lawm. Ua cas nws txiv, tus me tub Lag Ntxiag txiv txawm mus tsuj tau ib daim lag zeb uas dub dub, ces nws txawm nplees ko taw ntog ib teeg ntsawm pob tw rau saud uas mob kawg nkaus li thiab ntag. Ces nws thiaj tig loo saib hais tias daim niag pob zeb dab tsi lossis yog qhov dab tsi yav cas, ua cas tseem yuav ua kuv nplees ko taw thiab ua raug kuv caj tw mob tas npaum li no li. Ua cas thaum tig loo mus saib ua cas ib daim lag zeb dub nciab thiab nplua npleev ntag. Nws thiaj tau hu nws tus me tub Lag Ntxiag thiab nws txiv lossis nws niam hais tias, Los tom no na, kuv pom ib daim nyob rau ntawm no mas zoo nkaus li txhua txhua daim uas peb mus pom lawm ntag, tej zaum yuav yog lawm ntag. Los tom no peb sim muab saib saib puas yog. Thaum ntawd lawv khiav vij voog thiab zoo siab kawg nkaus li vim yog lawv nrhiav txhua txhua hmo yeej tau nyiaj tau kub raws nraim li txoj kev uas nws pais hnov cov sab sij huam no. Lawv thiaj li los txog ntua, lawv los saib kiag, ub, ua cas ntxim yeej yog lawm ntag. Qhov chaw no yeej yog ib qhov chaw zoo kawg nkaus thiab daim lag zeb yeej dub nciab xwb ntag. Lawv thiaj tau mus txiav pas coj los nyom, siv zog kawg nkaus li thiaj nyom tau daim lag zeb tawm rau sab nraud. Ntsia rau hauv, ub, ua cas kuj muaj peb hub nyiaj peb hub kub raws li hais tiag thiab, zoo thiab ntau kawg nkaus li. Ub, lub sij hawm no niam thiab txiv, pog thiab yawg nrog rau tus muam thiab tus me tub Lag Ntxiag, lawv yeej zoo siab kawg nkaus li vim yog lawv tau cov nyiaj cov kub ntau kawg nkaus heev li lawm thiab. Ces lawv thiaj tau ev ib hmos uas kaj ntug kiag lub sij hawm kaj ntug, thiaj tau txog thiab coj mus zais tag nrho rau tim tsev tim qab tsis taug tag nrho lawm. Tshuav hmo no yog hmo tom qab lawm xwb, thiaj tau hais tias, Ub, yog li ntawd tshuav lub pas dej uas peb puas yuav mus xyuas lub pas dej lawm tiag? Thaum no nws yawg txawm hais tias, Lub pas dej xwb ces tsis ua li cas, cia lwm lub sij hawm peb mam mus xyuas los yeej tau, tsuav peb tau cov nyiaj thiab cov kub xwb. Yog li ntawd ces ob tug, tus me tub Lag Ntxiag thiab tus me muam, txawm tsis tshua siab tsis tshua kaj. Ces ob tug txawm hais tias, Ub, niam thiab txiv aw, peb twb xyuas tej no twb muaj tseeb muaj tsum ib yam nkaus li no lawm. Txawm pog thiab yawg nkawd laus lawm nkawd tsis mus los neb nrog wb peb mus nrhiav saib puas pom lub pas dej. Yog thaum pom lub pas dej lawm peb lam muab sim ntxuav muag saib puas pom kev, puas pom deb pom dav zoo ib yam nkaus li tus npua teb hais. Tus txiv twm npua teb no yeej tsis yog ib tug txiv twm npua teb dag, vim yog txhua txhua zaj dab neeg thiab kwv huam kuv hnov los no peb mus nrhiav yeej muaj raws nraim li qhov lawv tham ntag. Ces niam thiab txiv uas Nas Ncuav nkawd txawm tau hais rau nkawd tus me tub thiab me ntxhais hais tias, Ua li ntawd los yeej tau kawg tus me tub thiab me ntxhais. Txawm hais tias hmo no neb pog thiab neb yawg nkawd nkees lawm los peb mus tau ob peb hmo lawm thiab nkawd sab, ces cia wb ho nrog neb mus peb mus xyuas saib puas muaj raws li qhov hais. Ces hmo no pog thiab yawg nkawd laus tsawv lawm thiab ces nkawd los sab nkawd txawm tsis mus lawm. Ces txawm cia tus me tub Laj Ntxiag thiab tus me ntxhais nrog rau leej txiv Nas Ncuav thiab nws niam, lawv txawm pais rau pem tim txiv xeev laus daim teb uas lub roob rov rau sab tom ub lawm tiag, mus nrhiav rau puag tom ib lub vos hav raws nraim li tus txiv twm npua teb tham. Ua cas muaj raws nraim ib yam li hais thiab, muaj ib lub pas dej kuj loj kawg nkaus li tab sis ntshiab sim thiab ntsuab xiab xwb. Tim tej hav zoov hav ntoo, nplooj xyoob nplooj ntoo npog luam rau txhia chaw xwb ntag. Tab sis lub pas dej no yog ib lub pas dej ntshiab thiab huv si xwb, yeej tsis muaj txog ib daim nplooj yuav poob rau hauv li. Yog li ntawd tus me tub Laj Ntxiag txawm cia li ce loo tes pais raus kiag laib kiag ib tau tes dej coj los tib ntxuav muag xwb, Ua cas nws ntsia na ua cas pom deb thiab pom zoo kawg nkaus, pom tseeb tas zaj tas zog li. Nws thiaj zoo siab kawg nkaus li, nws thiaj tau hais rau nws niam thiab txiv hais tias, Ub, kuv niam thiab kuv txiv, cov dej no yeej zoo npaum li tus txiv twm npua teb hais kuv tau hnov ntag. Kuv muab tau tes no coj mus tub ib qho coj los so qhov muag xwb, ua zoo nkaus li kuv tsuas pom kev zoo zog qhov qub tuaj lawm ntag. Ua nej ntsia kuv ho zoo li cas? Lawv thiaj muab ntxuav muag kiag tag nrho, ub, saib yus tej me ntsej muag ib ce zoo nkaus li kuj tshiab tuaj lawm hov ntau thiab yeej zoo kawg nkaus li, zoo nkaus li yus laus los yeej txawj hluas zog tuaj li lawm thiab ntag. Zoo siab kawg nkaus li vim yog lawv pom lub pas dej no lawm. Lawv ib leeg thiaj tau ntxuav ib zaug los ntawm lub pas dej, ua rau lawv kuj zoo nkauj zoo nraug, rov hluas zog ib thawj rov qab los ntxiv. Yog li no lawv thiaj zoo siab, lawv thiaj cim tau lub pas dej no tseg xwb. Ces lawv txawm muab tau ib leeg ib lub nyuag me nyuam hnab yas, ces tau ib leeg ib nyuag me nyuam qhov nqa los xwb, tsis nqa tau ntau. Ces lawv txawm zoo siab hlo thiab luag ntxhawv ntxhi lawm ntag. Lawv los txog rau tim tsev tim no, ces lawv txawm los hais rau niam thiab txiv thiab pog thiab yawg lawv hais tias, Ub, pog thiab yawg, yeej muaj tseeb thiab tsum ib yam nkaus li cov saj sij huam uas kuv pais hnov cov txiv twm npua teb lossis cov rais lossis cov txiv tsov txiv plis lawv tham, txhua yam no yeej tsis muaj ib qho dag li. Txhua yam no yeej yog tseeb tas huv huv li. Zoo siab kawg nkaus li, lub sij hawm no tau nyiaj tau kub ntau thiab tseem pom tau ib lub pas dej uas zoo kawg nkaus li. Yog koj muab ntxuav rau koj lub ntsej muag tag xwb koj kuj txawj zoo nkauj zoo nraug tuaj lawm thiab. Tsis tas li ntawd tseem ua rau koj pom deb kawg nkaus thiab tseem pom tob kawg nkaus rov rau hauv nruab tis. Txhua yam yeej pom kaj siab lug zoo siab kawg nkaus. Yog li no tus me tub Laj Ntxiag thiaj xav hais tias, Ob, peb pom tau txhua yam thiab nqa laib txhua yam thiab nyiaj kub laib ntau kawg nkaus raws li lub siab xav lawm ntag. Ces zaum no yuav muab coj los khaws cia thiab npaj tseg, tso lub neej tom ntej es yuav tawm ntawm thaj chaw ntawm no mus, yuav mus nrog luag neeg zej zog nyob kom muaj zej muaj zos, yuav mus nrog luag ua vaj ua tsev dai luag zej luag zos kom nyob lom zem xauv npo ib yam li luag teb luag chaw thiab. Es yuav tsis txhob nyob yus rau pov nram tej loos tiaj es ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo li no, ntshe yuav ua rau yus tsis kaj siab kiag li. Tus me tub Laj Ntxiag kuj xav tau zoo thiab nws xav hais tias lub neej tom ntej yuav mus coj kom tau tus me ntxhais Paj Vuav los nrog nws nyob, kom nws tau ib tug txij tus nkawm uas tus me ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws yog ntxhais huab tais, ces lub neej tom ntej nws yuav tsis txhawj thiab tsis txob ib yam dab tsi li lawm ntag. Zoo siab kawg nkaus li, lub sij hawm no yeej npaj siab twj ywm cia li no xwb. Ces tus me tub Laj Ntxiag thiaj rov qab los nyob rau hauv tsev hais tias tsis ntev tom ntej no npaj tau siab tso yuav rov qab mus saib seb tus me ntxhais Paj Vuav nyob li cas lawm, uas nws puas kam los nrog tub Laj Ntxiag nyob tiag. Yog nws kam rov qab los nrog tub Laj Ntxiag nyob tiag, tub Laj Ntxiag yuav yuav tiag tiag los nrog nws nyob. Zaum no yuav tsis zoo li txhua zaus es pais tham ua koom kev lom zem thiab ua si lawm xwb. Tub Laj Ntxiag yeej npaj tau lub tswv yim thiab lub siab ruaj npo khov kho cia li no xwb. Tab sis lub sij hawm kuj tsis ntev rov tom qab, tub Laj Ntxiag tab tom yuav rov pais xyuas tus me ntxhais Paj Vuam xwb, muaj ob tug phooj ywg uas tsis tshua mloog lus thiab tsis tsaim txawm niaj hnub tuaj tham tus me ntxhais Paj Vuam. Ces muaj ib hnub los ob tug txawm muab tus ntxhais Paj Vuam zij lawm tiag. Ces zaum no niam thiab txiv los kuj tsis nyob rau hauv vaj hauv tsev lawm thiab. Ces lawv kuj pab tsis tau tus me ntxhais Paj Vuam lauj. Ob tug Hmoob no rub tau ntxhais Paj Vuam coj mus rau pog tim ob tug Hmoob lub tsev lawm tiag, yuav coj mus rau tus tij laug, ces tus tij laug yuav coj los ua txij ua nkawm. Tus no kuj yog ib yim neeg zoo kawg nkaus thiab, tab sis ob tug tub ho yog ob tug me ntsis yuav nyiam tsis tsaim thiab tsis coj zoo pes tsawg xwb. Tab sis niam thiab txiv kuj yog zoo neeg kawg, kuj yog niam xeev laus thiab txiv xeev laus ntag. Lub sij hawm no lawv coj tau tus ntxhais Paj Vuam mus ua nkawd tus nyab lawm. Thaum mus txog rau tim vaj tim tsev, ces niam thiab txiv kuj zoo siab kawg nkaus thiaj tau los ua raws li txoj kev cai yuav poj yuav sev lossis yuav txij yuav nkawm. Tab sis tus me ntxhais Paj Vuam yeej quaj thiab chim siab kawg, vim yog nws yeej tseem xav ntsoov ntsoov hais tias tshuav nws tus me hluas nraug Hmoob uas tus yog tus me tub Laj Ntxiag, tus me zoo nraug tshaj plaws thiab nws nyiam nyob hauv nws lub siab txhua yam txhua tsav thiab txhua qhov tag nrho li. Ob, ntxhais Paj Vuam tsis pom qab ua li cas, ob tug coj mus txog lawm tiag lauj. Ntxhais Paj Vuam ces quaj pos muag nti xwb. Niam thiab txiv los noog hais tias, me nyab, ua li cas koj yuav quaj ua luaj? Los kuj tsis pom qab hais zaj twg, tsam no lawv twb tau coj mus txog rau tim tsev lawm tiag. Hais tias tsis nyiam los kuj yuav tsis paub ua li cas lawm thiab, yus yog ib tug ntxhais huab tais, yog yuav rov qab los ntshe yuav puas lub koob lub npe thiab niam txiv kuj tsis tau ib los zoo. Ob, txhawj hlob txhawj yau thiab nyuaj siab kawg nkaus, ces lam quaj quaj pos muag nti xwb los yeej yuav tau nrog lawv nyob rau tid. Ob, lub sij hawm nyob dhau zuj zus mus ntev thiab ntev, ua rau ntxhais Paj Vuam tsis pom qab ua zaj twg, tau nrog ob kwv tij no tus tij laug nyob ua txij ua nkawm nyob lawm tiag. Niam thiab txiv yeej zoo siab kawg nkaus, nkawd tau ib tug nyab huab tais thiab txim txiaj, ces lawv rov tuaj ua tshoob ua kos lom zem xauv npo. Paj Vuam kuj chim kawg nkaus li thiab, tab sis tus me tub Laj Ntxiag nws yeej tsis tau paub thiab nws yeej tseem npaj siab qub qees hais tias zoo lub sij hawm ces nws yuav rov qab mus rau pem tus me ntxhais Paj Vuam, es nws yuav mus coj kom tau tus me ntxhais Paj Vuam los nrog nws nyob ua txij ua nkawm. Niaj hnub xav txog txoj kev no xwb, ces tub Laj Ntxiag yeej luag ntxhawv ntxhi nyob rau hauv lub siab tsis ploj, yeej tsis tham ib los qhia rau leej twg, yeej npaj siab hais tias yeej yuav yuav ib hnub xwb mas thiaj tag thiab yuav tsum ua kom tau xwb mas thiaj zoo siab. Vim yog nws twb tau tej nyiaj tej kub ntau, lub neej tom ntej nws yuav mus nrog leej zej zog nyob, ua kom muaj zej muaj zos, ua vaj ua tsev kom zoo ntag. Tub Laj Ntxiag ces npaj tas zaj tas zog rau hauv lub siab. Tab sis hnub no ntxhais Paj Vuam twb mus ua nyab ntev lawm lauj. Lawv twb tuaj ua tshoob ua kos los ua cas tus me tub Laj Ntxiag yeej tsis paub. Thaum no ntxhais Paj Vuam thiaj nug nws niam hais tias, kuv niam, es kuv mus nrog Hmoob nyob lossis kuv mus ua lawv nyab ntev npaum no, es koj puas pom kuv tus me hluas nraug, tus me tub Laj Ntxiag, tij laug Laj Ntxiag rov qab tuaj lawm? Ob, leej niam hais tias, me ntxhais, xyov li tiag, koj twb mus ntev npaum li no, tsis pom koj tus tij laug Laj Ntxiag tuaj li lawm as. Xyov yog koj tus tij laug Laj Ntxiag mus yuav poj niam lawm los yog ua li cas lawm es tsis pom tuaj li, saib nws hais li cas rau koj xwb. Tus me ntxhais Paj Vuam quaj dhev hais tias, kuv niam, kuv nco thiab kuv tshua kuv tus tij laug Laj Ntxiag tshaj plaws. Nws hais rau kuv hais tias nws pais tsis ntev nws yuav tuaj coj kuv mus nrog nws nyob. Kuv niam, cas kuv yuav tsis muaj txoj hmoo zoo, es ob tug niag Hmoob ntawd yuav tuaj muab kuv zij, tau kuv mus nrog lawv nyob lawm kuv niam, yuav tsis yuav lawv los lawv twb coj yus mus txog rau tim vaj tim tsev. Ntshe yus yuav puas koob puas npe, yuav ua rau kuv niam thiab kuv txiv neb puas lub koob lub npe uas neb ua nom ua tswv. Ces kuv lam ua ib siab uv thiab yuav lawv lawm xwb. Tab sis tav no twb tsis pom kuv tus tij laug Laj Ntxiag tuaj thiab, yog ua li cas lawm kuv niam? Yog nyob nyob ua tshoob tiav tsis pom kuv tus tij laug Laj Ntxiag tuaj, es yog kuv tau rov qab mus lawm no ces tom ntej no koj pom kuv tus tij laug Laj Ntxiag tuaj no ces koj pab hais rau hais tias tij laug Laj Ntxiag tsis mob siab kub lug raws li qhov wb hais, ces lawv tau tuaj zij kuv lawm ces kuv thiaj tau mus nrog Hmoob nyob lawm xwb. Tab sis kuv yeej tseem nco kuv tus tij laug Laj Ntxiag kawg, es kom nws kav tsij mus nrhiav ib tug zoo zoo thiab hlub hlub nws lawm xwb, nws txhob tos kuv lawm no nawb kuv niam nawb. Ob, tus me ntxhais Paj Vuam kuj tau hais tau zoo kawg nkaus thiab, thiaj muab tej lus no rau leej niam khaws cia rau hauv nruab siab tag nrho, kom tom ntej no yog tij laug Laj Ntxiag tuaj txog thaum twg mam li muab cov lus no coj los piav rau tij laug Laj Ntxiag mloog. Ntshe tij laug Laj Ntxiag yuav tu siab kawg nkaus li thiab, los xyov tij laug Laj Ntxiag yuav xav li cas. Tab sis tij laug Laj Ntxiag yeej tseem npaj siab hais tias zoo siab kawg nkaus yuav tuaj yuav kom tau tus me muam ntxhais Paj Vuam xwb. Tij laug Laj Ntxiag nyob nram tsev twb tsis paub. Leej niam thiaj hais rau nws ntxhais hais tias, ua li ntawd me ntxhais, koj los txhob nyuaj siab. Tsam no yus twb mus ua neej lawm ces yus twb mus yuav lwm leej lwm tus lawm ces ua ib siab nawb mog, es txhob nco koj tus tij laug Laj Ntxiag lawm, koj thiaj tsis muaj txoj kev nyuaj siab. Xyov nws puas yuav yuav koj thiab nws puas hlub koj tiag. Yog nws hlub koj tiag ces nws yeej tuaj lawm twb ntev npaum li no, twb tsis pom nws tuaj me ntxhais, ntshe nws twb tsis hlub koj los xyov yog nws twb mus yuav rau lwm tus lawm os. Thiaj ua rau ntxhais Paj Vuam tu siab nrho thiab thiaj ua ib siab so kua muag hais tias, yog li no nyob tsam lam yog li nws niam hais lawm tiag. Nyob tsam ces tij laug Laj Ntsiag mus txog tsev ces nws ho mus tham dua lwm leej lwm tus, tij laug Laj Ntxiag ho mus yuav lwm tus los ua nyab lawm thiab, es ntshe thiaj li tsis tuaj tham ntxhais Paj Vuam lawm. Ntxhais Paj Vuam ces muab txhua yam txhua tsav thiab txhua txoj hau kev coj los xav. Ntxhais Paj Vuam thiaj ua ib siab so kua muag thiab thiaj npaj siab hlo hais tias yuav rov qab nrog nws tus hmoob lossis nws tus txij tus nkawm rov qab mus rau nram vaj nram tsev, yuav rov mus ua lub neej rau yav tom ntej. Ces ua ib siab hais tias twb pais ntev npaum li no los tsis pom tus tij laug Laj Ntxiag tuaj li, ces yuav tsis txhob tos tij laug Laj Ntxiag lawm es puam chawj. Yog li no tus me ntxhais thiaj ua ib siab thiaj hais tias, kuv niam, yog thaum twg koj pom tuaj no pab hais li ntawd rau tij laug Laj Ntxiag, ho yog tsis tuaj lawm los tsis ua li cas nawb kuv niam. Leej niam thiaj tau teb hais tias, ua li ntawd me ntxhais koj txhob txhawj txhawj thiab txhob mob siab puam chawj. Koj tus tij laug Laj Ntxiag rov qab tuaj, yog nws tseem tsis tau muaj txij muaj nkawm los kuv mam ua zoo hais rau nws. Ho yog hais tias nws twb ho mus muaj txij muaj nkawm lawm no los yeej tsis ua li cas puam chawj. Es koj txhob nco thiab txhob xav txog nws lawm nawb mog. Kav tsij mus nrog koj tus txij tus nkawm, mus nrog tus me vauv sib sib hlub, ua koj lub neej rau tom ntej. Nyob tsam thaum koj tus tij laug Laj Ntxiag ho mus yuav tau ib tug txij tug nkawm thiab ho mus ua lub neej, ces thaum ntawd koj mam li paub ces twb lig thiab yuav ua rau koj nyuaj nyuaj koj lub siab thiab es yeej meem rau siab mus ua koj lub neej. Ob, tus me ntxhais Paj Vuam thiaj ua ib siab so kua muag thiab npaj lub siab hais tias yuav rov nrog nws tus txij tus nkawm rov qab mus vaj mus tsev. Tshoob tiav lawm ces puam chawj, yuav tsis ua ib siab, yuav tsis tseg lub nplooj siab yuav tos tij laug Laj Ntxiag lawm. Thiaj ua ib siab nrog tus hmoob lossis nws tus txij tus nkawm ib kwv tij no tus tij laug, lawv noj tshoob tag thiaj ua ib siab rov qab lawm xwb. Ces tij laug Laj Ntxiag los yeej tseem tsis tau paub, thiaj tso tij laug Laj Ntxiag tseg rau lub sij hawm no tsis nco thiab tsis seev txog lawm. Ua ib siab mus ua lawv poj lawv sev, mus ua lawv txij lawv nkawm, mus nrog lawv sib hlub lawm xwb. Tij laug Laj Ntxiag tseem npaj lub siab hais tias hnub puav tom ntej, hmo puav tom ntej no tij laug Laj Ntxiag yuav rov qab tuaj. Thaum tij laug Laj Ntxiag tuaj txog ces tij laug Laj Ntxiag yuav tuaj coj kom tau tus me ntxhais Paj Vuam mus nrog tij laug Laj Ntxiag nyob. Tij laug Laj Ntxiag tseem npaj siab kub lug nyob rau tim vaj tim tsev tos lub sij hawm tshiab es tij laug Laj Ntxiag mam li rov qab tuaj xwb, xyov yuav yog thaum twg mam li ntsib tus me muam Paj Vuam no. Kuv ib tsoom niam tsoom txiv, lossis kuv ib tsoom phooj ywg kwv tij tub ntxhais hluas txhua txhua tus, kuv nqe dab neeg tub nas ncuav kev nkauj kev nraug, kuv yuav muab tham coj los tso tseg li no lawm xwb. Lub sij hawm tshiab tom ntej kuv mam rov qab los muab nqe txuas ntxiv tom ntej no tham rau peb rov qab mloog tsis kev lom zem rau saum huab saum cua dua ntxiv nawb mog. Zoo siab ua tsaug ntau rau nej cov uas nej tseem nrog kuv mloog kuv txoj dab neeg, kuv nqe dab neeg thaum kuv pib los txog rau thaum kuv xaus no. Es zoo siab ua nej tsaug, lub sij hawm tshiab peb mam rov qab sib ntsib dua. Tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg tub ntxhais hluas, nyob zoo nej txhua txhua leej nawb mog.